Чӑваш Енре ҫитес ҫул пулакан телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ мӗнле иртӗ? Еплерех ӗҫ-пуҫ пӑхса хунӑ тата ачасем хӑйсене телейлӗ туйччӑр тесен мӗн тумалла? Ҫак ыйтусене ҫывхарса килекен ҫулталӑка халалланӑ брифингра уҫӑмлатрӗҫ. Журналистсен ыйтӑвӗсене министрсемпе тӗрлӗ организаци ертӳҫисем хуравларӗҫ. Ачалӑха тӑнӑҫ та хӑрушлӑхсӑр тӑвасси, ӳсекен ӑрӑва тӗрлӗ енлӗ аталанма, тарӑн пӗлӳ илме майсем туса парасси. Ҫак тӗллевсене телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗн программине йышӑннӑ чухнех шута илнӗ. Ҫитес ҫулта 100 ытла кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫ пӑхса хунӑ. Вӗсен йышӗнче ҫулталӑк ҫемйи, Атӑл тӑрӑхӗнчи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурссем, ялта чи лайӑххисем ача-пӑча пултарулӑх тупӑшӑвӗ. Ҫавӑн пекех креативлӑ индустри центрӗ уҫма палӑртнӑ тата ытти те. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе вӗренӳ учрежденисене тӗпрен юсас тата пурлӑх никӗсне ҫӗнетес енӗпе нумай тимлӗҫ. Аса илтеретӗп, ӳнер шкулӗсем валли музыка инструменчӗсем туянма кӑҫал 20 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Республикӑра 12 модельлӗ библиотека уҫнӑ. Ҫитес ҫул ултӑ вулавӑша ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ ача-пӑча валли пулӗ. Ачасемпе ӗҫлес ӗҫе культура министерстви яланах пӗрремӗш вырӑна лартать. Пирӗн театрсенчи спектакльсем те, тӗрлӗ программӑсем те, ӳнер шкулӗсемпе ӗҫлесси те пирӗншӗн яланах пӗрремӗш вырӑнта. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗ ҫав Элӗк районӗнчи шкулне ремонт тума пуҫлатпӑр. Унсӑр пуҫне наци проекчӗпе малалла ӗҫлетпӗр. Ача шкулӗсем пирӗн ҫӗнӗ музыкальный, ҫӗнӗ музыка инструменчӗсем илӗҫ. Паллах та, пур ӗҫе те малалла тӑсса пырӑпӑр. Чӑваш Енре ҫитес ҫул 100 ытла ҫӗнӗ кружокпа секци уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Туризм та самай аталанӗ. Ҫав шутра вӗренӳпе ҫыхӑнни. 2023-мӗшӗнче ҫӗнӗ конкурссем те йӗркелесшӗн. Сӑмахран, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева сӗннипе шкул театрӗсен конкурсне ирттерес тӗллевлӗ. Пултарулӑх проекчӗсене пурнӑҫлама профессиллӗ актерсемпе режиссерсем пулӑшӗҫ. Чӑваш Республикинчи ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ҫитӗнекен ӑру мӗн пирки ӗмӗтленнине пӗлесшӗн пулнӑ. Ыйтӑм йӗркелесе 2000 ытла ачана анкета тултарттарнӑ. Ытларахӑшӗ телей тенине ҫемьепе, хӑйсене ашшӗ-амӑшӗ ӑнланнипе ҫыхӑнтарнӑ. Ачасен проблемисене пӑхса тухса вӗсене пулӑшасси ҫинчен калаҫасшӑн. Мӗншӗн тесен ытларах ачасене кил ӑшши кирлӗ, ашшӗ-амӑшӗн ӑшши, вӗсен телейӗ, вӗсем хӑйсене ачисене юратни пирки, вӗсене ялан пулӑшас, пулӑшма хатӗр пулни ҫинчен калани кирлӗ. Ҫавӑнпа та ытларах эпӗ паянхи кун ашшӗ-амӑшӗсене ҫакӑн пирки каласа парасшӑн. Ытларах ҫемьере ачасемпе пӗрле пулса, вӗсене пулӑшса, вӗсен проблемисене килте сӳтсе явса парса тӗрӗс ҫул ҫине тӑма вӗсене ялан пулӑшса пырасса эп шанса тӑрап. Ҫывӑх ҫыннисемпе пӗр чӗлхе тупайманнисем валли манӑн ҫемье центрӗ питӗ усӑллӑ пуласса курса тӑраҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Канмалли кунсене пӗрле ирттерер ятлӑ ӗҫ-пуҫ та ҫемьесене пӗрлештерме тивӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.